Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa bandum, nibak teupeu berbahagia nyoe ka meurumpok lom dengan kamoe di dalam acara Seumapa ataupun Balah Pantun di Aceh TV. Kemudian ibu-ibu ataupun bapak-bapak jeuet neuduek dilée siat karena dengan acara nyoe geutanyoe geumbira. Karena saboh masa awai geukeubah lé ureuëng jameun tanyoe pantun-pantun Aceh le nyang ka geubangkit teuma jinoe. Assalamualaikum kaum keurabat. Assalamualaikum kaum keurabat. Timu ngon barat Teuramoe Meukah. Keupada ureuëng syik kamoe ban bandum sahabat, deungoe riwayat na saboh kisah. Na saboh pantun hai rakan sahabat. Ujong han meupat meunan cit ulah. Ladôm óh lheueh meupantun-meupantun, hai rakan sahabat, cit hana meupat watée geuturah. Karena peupatah ureuëng tuha jameun, keubiet payah that. Turah hai sahabat panyang teuleupah. Maka nibak teupot nyoe hai rakan bak meutuwah, poma ngon ayah nyang ka neungieng deungon mata, geutanyoe tameupantun tabalah pantun, dan tameupantun tabasia kisah, tapeugah seujarah dilée nyang ka-ka. Yoh masa awai dilée eu adoe, masa geupeugah tuan putroe, yoh masa raja. Nibak masa nyan geusambot jamé, wahé Teungku droe, nyoe pantôn-pantôn lagée nyoe bandum geupeubuet. Pantôn Aceh béreh han bagoe, kareuna meuho ujong ngon punca. Oleh sabab nyan wahé rakan droe, mari keu geutanyoe beusama-sama. Di langét bintang di bumoe padé, buleuen ateueh glé meulé-lé asa. Lôn duek ngon lôn dong hai dek ie mata nilée. Teuingat sabe keu guna gata. Oleh sabab nyan hai Teungku boh até, geutanyoe dum tari tapeugah haba. Meunyoe na telepon nyan neukalon nomor telepon, wahé rakan, ngon ulôn tuan jeuet peugah haba. Alhamdulillah rahmat bak Tuhan. Uroe nyoe adohai tabalah haba. Tabalah pantôn ngon ulôn tuan. Walau pih meunan, Teungku neubaca, tina neutuléh rintéh karangan. Di ulôn tuan ka teuntée hana. Baik pun ureuëng inong, baik pun ureuëng agam. Kamoe peusilakan bak layeue kaca. Tinan kon na neumui, ka lheueh meupasang. Bék salah neuteugon jitamong hana. Oleh sabab nyan, eu Indra Budiman, deungon lôn tuan jeuet peugah haba. Geukheun lam syair, peupatah hai bang, yoh masa awai dilée bak raja. Ilhok galah paneuk troh lôn seungeuk han troh lôn raba. Oleh sabab nyan wahé rakan, leupah panyang meunyoe tacalitra. Tikrak neupantôn lé ureuëng awai, geutanyoe mumang taturah makna. Maka oleh sabab nyan, yoh masa silam, ibarat teungku meunoe ban macam. Meutampilan ureuëng meupesta, ureuëng meukawen nibak masa nyan. Nyan cukup payah hai bang. Bak tacalitra, kareuna le balah-balah pantôn ureuëng dum disinan. Oleh sabab nyan wahé syedara, kareuna bak balah pantôn ngon baca nazam beumacam-macam nyang geucalitra. Dan nibak uroe nyoe meunan cit macam. Mungkin na syedara-syedara lôn tuan nyang keuneuk teugon telepon, kamoe peusilakan neukalon angka. Neumui kam tuléh bak jaroe lôn tuan, tinan Eusibang pasti jeuet baca. Oleh sabab nyan wahé Eusibang, tabaca nazam beusama-sama. Mungkin kadang droeneuh neukeuneuk meulagu, kadang hai teungku neukeuneuk baca doa, kadang hai teungku neukeuneuk kheun nazam. Kamoe peusilakan bak layeue kaca. Alhamdulillah rahmat bak Tuhan. Inong ngon agam beurayeuk saba. Nyoe mantong buleuen uroe raya, wahé ureueng rakan. Nyoe karab tatinggai pakriban cara. Meunurot ta-eu buleuen, wahé ureueng seubang, nyoe karab tatinggai nyoe uroe raya. Oleh sabab nyan, wahé ureueng seubang, geutanyoe ban bandum keusadaran beuna. Iman lam até tamté teunaman. Uroe ngon malam beugöt teungku jaga. Pageue bak kukoh lampôh bék reungang, iblih ngon syaitan bék ék jidaya. Pakriban macam, wahé ureueng rakan. Pakriban jalan tamita cara. Geukheun lam pantôn meunoe ban macam. Meunyoe nafeusu tanyoe keu bungöng, jalan tamong tabe tamita. Walaupun jiduek di balek gunong, nyan keuh nyawöng tarohannya. Nibak uroe nyoe, wahé ureueng seubang, ngon ulôn tuan jeuet peugah haba nyoe siaran langsong ngon ulôn tuan. Bék talah neuteugon, neumui sikana. Di sinan na neumui bak ulôn tuan, supaya mangat jeuet tapeugah haba. Nibak siuroe Nabi Muhammad ngon malaikat beuwawancara, ubak Jibrail neutanyong leugat, meunoe riwayat neubuka haba. Cuba neupeugah, ya malaikat, padum keuh saát troh, pajan keuh saát troh umu donya? Pajan keuh masa donya kiamat, peu kheueh alamat leumah keu tanda? Seuôt Jibrail watée nyan hana treb lambat. Sikarab troh hat geugulong donya. Siploh teuk lôn treun, ya Muhammad, lôn cok hikeumat 10 peukara. Lheueh wafeuet gata na padum saát donya geulipat turoh Rabbana. Ubak umat droe hareutoe leugat, beuingat-ingat bék roh binasa. Lôn treun peurtama, geutreun peurtama geucok beureukat. Laôt ngon darat, ta-eu dusun ngon banda. Hana meubeda seureuta teumpat, seuluroh umat gasien ngon kaya. Beureukat raseuki, beureukat umu, ulôn cok laju turoh Rabbana, sinan phon mula punca jeuet karu, barat ngon timu aman han lé na. Raseuki mudah lagée jinoe, tapi leupah meuceukiek. Han tatuho sek tailah daya. Rakyat umpama boh limeng leumik, dum ho jilingik sabe lam bala. Bak treun keudua geupeugah geucok peugaséh. Cinta geupeugléh di dalam donya. Cinta ngon sayang leukang dum abéh, kawöm ngon waréh putôh syedara. Óh gadôh waréh teungku saboh tiruweueng, han lé tapeukheun aneuëk deungon ma. Jipeugét dawa apa ngon keumun, adoe ngon aduen bisiah prang raya. Patai peuék ié neukalon dinoe lam blang meuba-ba parang. Dawa ateueng blang putôh syedara. Gaséh meugaséh habéh dum leukang, sayang meuyayang tan lé lam dada. Bak treun keutiga sika meuteuntée geukheun lé Jibril, ulôn cok malée bak manusia. Agam ngon inong tôb tila layée, jipeugét asée tuwoe keu desya. Meuteuma tuan geuwa meulintée, geuba lam jurée geupeubuet zina. Ka roh buet maté murit ngon gurée, hana lé malée teungku peugét dalupa. Adat tôb tila sigra ka layée, leukang peuridée iman lam dada, sopan ngon santôn ka luroh bulée, meutuka lagée budaya bansa. Cit ka deuh ta-eu nibak jameun nyoe, nyan keuh meunoe wahé syedara. Agam ngon inong, lakoe ngon binoe, sabe tieb uroe dawi ngon dawa. Sabe tieb uroe tanyoe mupake, hai teungku boh até cit khabaran donya. Na bacut-bacut wahé ureueng rakan, beumacam-macam bak geucarita. Oleh sabab nyan wahé rakan droe, mari keuh geutanyoe beusama-sama supaya tariwang bak jalan jinoe, supaya mangat meuho udeb lam donya. Udeb lam donya gurée bék sangka gampang, meutan amalan cukup seungsara. Oleh sabab nyan wahé ureueng seubang, meunoe keuh macam óh akhé masa. Bukon lé sayang nanggroe meulaboh, keubiet that jiôh deungon meunyoe ngon banda. Lôn piôh dilée siat wahé rakan beuh, eunteuk óh lheueh nyoe lôn tamong teuma.